E pagrade la musica violenta, gore e cannibale del brutal Deathgrind, apres herrementari, initiazione, utabe hango, e navèth projècte d'Antoni Bernier, Necrophagea, che torcerà es budets. Totes les cançons que són escrites en gascon de Vathmala, sovint inspirados de filmes d'horror actitus cum Et ultime monde cannibale, e las bruixos de Bethmale, et maine de Ragunino, o des plazerets de tot dia. Compausado per multi-instrumentista statunien Clint Johan, e la musica che porta et can d'ab forza bruto e energia poderosa. Dios de mos que són en línia sus Bandcamp i EP que apareixerà a la fin de rigor ençò de Sewage Nation Records, on són publicats tots els projectes de l'artista.